Ihsa khyang akhunga khüdu surocho lile, ihsa khyang threzarü khüdu cho lile. Ko abi ihsa yangthsarü thsanung, abi te anyemüyangnung, tachichürü, akohbong Tsingrang, achangka müliba Au, yangthsa yangthsaba pü tsinung. Hila amüsa kula khütoi nü zaro pümro Tsingrangba ihsa akohbong Tsingrangba pünungba nührü atümung künyangsehnü khyüchore. Ihsanü program yang müwüde khi khüdu khunü Tsingrangba anengsenung. Khishikhi tsenyüpü rorüpü münga. Ningko alih atümung michah ihrü khümchejübong azikehrü amüsa Tsingrang. Hiba shibülung tikeh wünung shulüm nü khehla ihrü akang pehkya apüm thapche apüm piocho. Jisu akohbong ningkuba ode arüh kuching dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang ihrü atümung lede nünü lümchore du thsaang. Tsingrangba te kheta linung, achomang hiroko, jingjarünü torü khyang jünung, ko müdirü chode shenung, asülanü limih kangchonung. Kangchehjüba Jisu tsü roko, rong o rong Jisu müpa, abi anyi chocho yangthsaba. Ningko alih tsü kehkihsa, yangthsaba roko. Nyitsarü lasih apümnü, künyang Abüdongba tsü nyacho, abi münyir nengdang rocho, akang jetsü jünung. Jisu-nü limih la yangthsanung, yangthsa yangthsaba abi tsinung, anyemüyang aküpong Tsingrang. Abi yanglih müchangka linung, rong o rong Jisu müpa, abi anyi chocho yangthsaba. Ningko alih tsü kehkihsa, yangthsaba roko. Sir Sanglikham ko Miss Anana nyatsanung. Arühnü akhudiba consolation koro khenung. Anyüba consolation tsü, atsü serial number 3 thsanung, atsü class 5 and 6, atorü tsü Sir Chungrokham ko Miss Sally, anyü class thsanung. Third prize tsü serial number 2 nü nguko, atsü 70 marks, atsü class 7 and 8. Sir Apicham ko Miss Madam Tsazila anyü class thsanung. Second prize tsü serial number 1 nü ngure, hütsü class 3 and 4, class 3 and 4. Teacher tsü Miss Libila, tsü Miss Libila Azauba ko Sir Aliba, ta anyü yola lake child teacher Miss Litsala nü zazi drodako. Hütsükonü chakang nengdang, thürinüba C5, akhudiba 10 pound cake tsü, serial number 4, hütsü class 9 and 10 rü thsanung e, teacher tsü Sir Jose ko Mrs. Libila, hütsü Libila zida, mada thsanung, anyünü nguko. Künyangre, Tsingrangba-nü apümrü müwajüng. Chünye ihnü peace. Aptachi. Ihsanü nguchi adrong nguchiko, atsa adrong choko, atsa adrong nguchiko, tangi. Lasih king ayunglang nü ying khüdi müling pümde. Aya, aptachi khüdu tsatale. Aptachi khüdu künyangle. Aptachi khüdu mühle ih. Ih aptachi khüdu mühle. Ta ihsanü mülingde yonung, mülingde. Palude yonung. Ko hütsüba aptachi tsü, hütsü express thsaba yo khüdu mah. Ta hütsü nünü ihnü apo kilang tsataba lango khüdu lile. Chünye hiba bekhyah Christmas adela nyümong akhicheh du lile. Jisu Khrista limih yang aptachi jünung e ko rore ko ihsanü adrong bi yuchiko. Ko hiba Christmas ayung ihsanü yuchiyale ko yuchinungba lile. Azengtacho khirünü Isaiah pümji langnürünü adikehlang Isaiah 9:6 la khiko. Hütsüba Bible yukhya apüm khide. Ihnü hütsülanü khüdu khehchengere Prince of Peace. Abüdongba tsü yangthsa aptachi jübong yangthsare ko tsüla, hütsüba azengtacho la lile ko hiba aptachi nengdang ihnü chünye ade ihsa te changdanung. Ihnü throchehba azengtacho tsü Johan 14, Johan 14 arüh 27. John chapter 14 verse 27. Ihnü nührü te aptachi yoba jüre. Ihnü ipu aptachi nührü khyang jüre. Ihnü hütsü limihnü jücho kyo müjüre. Nührü tülongri ko tüwa ko tütrah. Hi Tsingrangba-nü abi disciples, abi monoti te yochoba, ko chünye hiba yunü ihsa apüm te yore. Ihnü nührü te aptachi yoba jüre. Ihnü ipu aptachi, nü ipu, Tsingrangba-nü yore, ipu aptachi nührü khyang jüre. Ihnü hütsü limihnü jücho kyo müjüre. Ihnü nührü khyang jüba aptachi hila limih lanü nguba limihnü jüba aptachi bisi mah. Ta ihnü ipu aptachi nührü khyang yoba jüre. Ko hi yode Tsingrangba-nü monoti te nührü lasih king ayunglang aptachi ihnü yoba jüre. Lasih ayunglang aptachi yoba jüre. Nührü tütrah, nührü tülongri ko tüwanü. Tunüo monoti tsü limih la, Jisu Khrista tsinge limih la tsü nguchinung ko linung thsachonü. Nyitsarü yola tsü linung ko nguchinung thsachonü. Alongri tsü ronung, atsa tsü ronung, awa tsü ronung, tangi hiri shikhela. Tülongri nü, tüwa nü, tütsa nü, mükünyang tülüm nü, tunüo ihnü nührü khyang aptachi jüko, jüre, yoba jüre konü yonü lile. Commentaries papa dila ihnü refer thsa khidingde. Hiba peace ko khe yoro, hiba words la, hiba azengtacho la khe trah liro, hiba hi tsü, Tsingrangba-nü hiba hi tsü Khrista chahnü gift, chiya khüdu lile gift. Chiya jürebai ko. Ko hi tsü amükang, amükang chiya jürebai. Ko hiba chiya hi tsü müling müling khang jürübai. Nührü amülung khyang, nührü kukhi khyang, nührü lithro khyang ta mah, ta müling müling khyang jürübai ko hiba gift, ko free of cost nü jürübai, ko hiba peace ko yoba, atbachi ko yoba hi tsü Khrista-nü jüchoba jiyü, limihnü jüchoba mah ko, limihnü jüchoba mah. Ko la hi tsü one of the greatest gift Jesus left with his disciple was peace. Tsingrangba-nü jiyü adiuba ko atsauba, the greatest gift disciples ti nengdang yoba jüba tsü tu thsacho, peace. Atbachi yoba jüba tsichoe, atbachi. Atbachi hi nengdang chüngyang ihsanü hiba nengdang chodarübai ko yuchirübai. Ko hila, nührü tülungri nü, tüwa nü. Hila azengtacho la, nührü tülungri tüwa ko tütrah nü ko yode. Limih hila, hiba yo, limih yo, ihnü limih yo kyo mah. Limih, ihnü hütsü limihnü jücho kyo müjüre ko yode ang. Limih yo peace, limih yo peace, the world peace depend on outward circumstances. Suro aichi due limih la peace la. Khode, when there is no war, war müliro, fightings müliro, yapataba, redaba müliro nü peaceful le. Acha, hütsüta shila peaceful le. Ta chungyingnü khode yapata dikehrünang, rodaba dikehrünang, mükünyangdaba, yu chürorünang la, kukhi la, ahung la, lithro la, amülung la, yucho la, khode chungyingnü khüta münü za chüronang, peace vanish thsapere. Khode müyapataro, mükhataro, mülataro, hütsüta shila peace ko limih la. Ta chungyingnü khüdenang tunang khüdu ropho khala, hütsüta de peace changpere, hütsü limih yo peace. Tangi hila Jisu Khrista-nü monoti te yongyaba ko ihsa te yongyaba tsü, abinü jüba peace hila, war sü ronge, khüta sü ronge, tu sü ronge, lede atbachi la linungba yo peace tsü yochoba lile. Ko hiba peace tsü tuo. Khrista sünü, yudsinü, Khrista lasih king, lümlong apümnü khyüchorünang la, abi tsü peace la linung. Alang thüre ronge abinü tsü, tu mütsa, kohchehnung, yachehnung, amünyi shitaba sü ronge abi chah atbachi, Khrista yo atbachi tsü lirü tsü, müchominung, mütsaminung, münguchiminung, mütrahnung, müringnung, mülümhanung hütsü yorüba lile. Hütsüeko Khrista-nü monoti te yode, ihnü nührü khyang ipu atbachi yoba jüre ko. Tütrah nü, müsi müla nü, tüwa nü, tülungri nü ko yonü lile. Yudsirüti. Lasih king ayunglang tachinü linungba ihsa chah kehle ko. Ihsa chah kehle. Khode ihsanü Khrista anü amüsa, Khrista lasih king la settle thsanü lisohrünang la. Lang thüre ronge müsi müsamre, mütrahre, müringre, tunüo nü ih yuje la lile mah do. Yuje la lile mah do. Lümhaba, trahba, ringba hiri tsü, yuje la müli mah do ihsa. Khrista tsü yuje lasih king la mülisohchonü, shachirübai. Ta, sürü Khrista Tsingrangbarü anü amüsa, Tsingrangbarü, Tsingrangba tsü yuje lasih la settle thsasohrünang, arüh lede peace lile ko. Peaceful, hi khüde yangchiro, palunü khyüchonungba iko. Yanglung la müngunung ko, lichonü müngunung ko, jüchonü müngunung ko. Parü bede athingnung nguchichonü müngunung ko, peace. Ta, lasih king ayunglang peace ko yoba hila, palunü khyüpalongnungba, palunü khyüchonungba ko hütsü. Khrista-nü jüchoba iko, Khrista tsü khyüchonungba ko, Khrista tsü licho khyanglangnü, mülümha mütrahba ihsa tachinü. Parü müyapseh de mii yapsehnung, parü mütsucheh de mii ihsa tsuchehnung, parü müyungcheh de mii ihsa yungchehnung, tachi künyangnü, atrahba aringba alümhaba mülinung. Ko hila Khrista, Christ peace ko yode hütsü spiritual peace nengdang yorübai. Limih yo peace mah ta azengtacho la khiko ko akohbe. Yanglung kupe yo limih yo atbachi tsü mah tange Khrista-nü jübai la spiritual peace nü, spiritual peace. Akhudiba ihnü lang asang la changnang yere. First, it is a peace with God. Tsingrangba te tachi la lirübai re. Romrü 5 arüh 1 la, ade yudsi khu ihsa Tsingrangba te langjüko, langjücho. Sürünü Khrista khyüchorünang Khrista-nü langjükore. Ho hi itsure, ho hi yuje. Ih khyüchore, ih müire, Khrista-nü langjükore ihsa khyang. Jisu Khrista khu ihsa atbachi lile. Khrista lisohrü, Khrista akang la pümsohrü, Khrista tsü yuje müshashiba mürirü. Khrista-nü langjükore ihsa ho kore, yuje kore, ho langjüko ko abi atbachi ihsa te lile. Anyiu la. Hiba atbachi nengdang yode, it is an inner peace in our hearts and mind. Peace ko yoba hi abinü yochoba mah re tachire ko. Ta sünü mii mümüdheba ta nü tachinü liba, nü lasih king nü lümlong. Ihsa to lümlong lasih king apüm la künyang tachinü liba. Hütsü yoreba ire peace, peace ko yoba tsü. Asanguba la, Khrista yo peace, Khrista peace ko yoba. Christ's peace is one of the fruits of Holy Spirit. Galatiarü 5 arüh 22 23 la, amnü singsi nengdang yo lile ko adrong. Ko hütsüba amnü singsi yola, aptachi tsü süzile. Hütsüeko Holy Spirit, sürünü amnü amüsa ihsa akang la lisohrü nangla hiba aptachi tsü lile ko. Peace, aptachi tsü ihsa yola lile. Hütsüeko hila, ihsa yo inner peace, lasih king ayunglang, aptachi la linungba yo guidance khürü, azengtacho khürü lile, ihnü azengtacho de khingyerübai. Hütsüeko, Jisu-nü amonoti te, Jisu-nü monoti te yode. Nührü tranung, wanung, lungrinung mütsata, khüde wünge, tusü nguchinge, I yo aptachi nührü yola lile ko. Johan 16 arüh 33 la khode thingrünang, nührü ite li aptachi ngunung nengdang, ihnü hi nührü te yoko, limih la nührü chongcha rodo lile ta rezeh, ihnü limih kohko. Aptachi ngunungba ko aptachi khode ihsa yola lirünangla, Jisu-nü mii müdhelere, abi monoti tsü chongchanung e, limih yo tsarü, limih chongcha, limih phamüling ronung e ko Jisu-nü müdhelere. Hütsü müdhenü Jisu-nü disciples ti te yochobai. Langthari ronung e re limih la linung tsü choke chola, nyüp müsü tranyita, mümüita, rothsata, kyo chataba, adrong ronung e re ta hiri surola. Nührü mükhulunungba nengdang, aptachi, Jisu Khrista tsü nührü lasih la tingtingnü lisung chobai re. Yudsirüti ihsa te mii chüngyang yoreba. Ihsa lasih king la, Tsingrangba du tsü yuje la lisoh khangla. Müyapata nyanung e re, müreta nyanung e re, müchoke chata ne re, hütsü yoreba du lile. Ko hütsü limih la, nührü te aptachi, ihsa chah aptachi hi mütsinung nengdang. Linungba nengdang. Limih la nührü chongcha rodo lile. Ta rezeh nü, mükap nü, müsi müla nü. Khrista tsü ayung khiba la tsü pümsoh nü, hütsü khangla mütsi minung. Ko hila, hiba Jisu-nü monoti te yongyede, nührünü aptachi hi limih la tayangchinü, yudsirüti limih la tayangchinü, alimih la müngunung ko peace hila, aptachi limih la müngunung, tsilin lipa linung mii müngunung hiri la, hi liba yo mah, hütsüeko hila monoti te, nührünü aptachi tsü limih la tayangchi. Peace ko yoba hila I khunü du ronung e re, aptachi la Khrista-nü I khunü du ronung e re, monoti te. Alimih la aptachi tayangchi, talichi, tashangchi, hütsü nengdang ta mükap, ta aptachi peace ko yoba le through me. I khunü du ronung e, aptachi la hütsüeko. I Khrista du tsü, I tu tsü nührü akang la lisoh nü, nührünü I tu tsü tsaptsing nü, I tu nyiching nü, I tu müing nü, ko, ihnü tu yorünang hütsüla nührü akang ling nü, hütsü khangla, I yo aptachi nührü yola lile. Tu kyo ronge sü, I yo aptachi, I yo peace, nührü lasih king ayunglang lirü tsü, hiri apüm nührünü kohchehnung ko yochoba, ihsanü azengtacho la ngure. Hütsüeko, ihsa nyitsarü akang la khode phamüling troubles roh-i, phamüling papa, lümthingba papa rorünangla hütsüde Holy Spirit, Amnü Amüsa du tsü ihsa khyang yangthsa thsasoh khanglang, Amnü Amüsa khunü apüm kohchehko, apüm kohchehko, Khrista-nü hi apüm ihsa nengdang kohchehchako, ihsanü kohnung, ihsanü tsichehnung, yachehnung. Philippirü 4 arüh 7 la Tsingrangba yunü yoba tsü. Ko Tsingrangba aptachi khainü, amüi tsurü anyichehba lümlong apüm khakhuro, hütsünü nührü lasih ko lümlong Jisu Khrista la nyanü linung. Yudsirü tsüdi, Khrista yo aptachi ihsa lasih king la lisoh khanglang. Khrista-nü ihsa lasih king ke khakhunü nguro, hiba lasih king guard thsajüne rere guard thsajünung. Limih hila nyümong mükhu ichi chukwalanü dikehba langthare phamüling chongcha rodo ronge. Tsingrangbarü aptachi du tsü ichi lasih king la pümsoh khanglang ihsa kukhi ta mah ko. Ichi lasih king la lisoh khanglang hütsünü Tsingrangbarü aptachi tsünü hütsü guard thsanung e re. Amünyi zoronungba chance müjünung. Nguchiminungba, thsaminungba chance müjünung e ko yore. Khrista limih yang hiba aptachi ihsa khyang jünungba rorübai ko rochoba lile. The peace of God. Tsingrangbarü peace ko khe yore hinang. Nyitsarü yo lümthingba, amünyi nguchi apüm changpehjüne rere, changpehjünung. Khristarü yo peace ihsa lasih king la lisoh khanglang. Hütsüba peace tsü ihsanü yujenü lisoh khanglang, rezenü settle thsanü lisoh khanglang. Hütsünü, nyitsarü yo lümthingba amütsati apüm changchanung. Nyitsarü yo understanding papa di tiraba. Nyitsarünü lümba, amükhyanung, amülümba, lümba di apüm ihsa lasih king lümlong lanü changpehjünung e. Tsingrangbarü yo peace. Abüdongbarü chahnü roba peace. Hi khode ihsa yo lasih king la lirünü hütsütade yang anxieties. Tsipehnung e reko. Peace yo opposite tsü in anxieties. Anxieties tsü ihsanü apümnü müdhele to. Lümkhasohba, trahsohba, nervous thsasohba. Mahkhang ihsa khyang lang thare, müsi samsohba, ringsohba, tunang tikeh khang hao. Hütsüta thsa münü, hita thsa münü. Ko hiba anxietiness nü, nyitsarü chenge shutsa fü, changyang chorübai. Stroke thsasohrübai. Practically thingo. Hiri papa khunü lümha trah ring müsi mümülacho hirinü, changnang sohrübai. Kusha sohrübai. Wa sohrübai, zi choro sohrübai, mükayang sohrübai. Hi tsü peace yo opposite ko. Peace kang hinü khatarübai ko. Ko hi tsü lirübai ihsa chah, ihsa akang la. Ko hinü aptachi tsü mükro sohrübai. Hütsüeko, khode Tsingrangbarü aptachi ihsa yo lasih king la lirünang lang. Hiri anxieties papa, hiri lümba trahsohba, ihsa khyang worry thsasohba. Mahkhang la ihsa khyang lang thare, müchi lümsohba, mükohsoh lümsohba, lümhaba, trahsohba hi apüm changchanung e ko yorere. Khristarü yo aptachi tsünü. Ko, khode, Khristarü yo ihsa lasih king la tsüba aptachi tsü lirünang la, ko ihsanü aptachi khyang du tsü chakha jürünang la, hiri lümhaba atrahba, khai khainü ihsa pehchonü tsinung. Satan yo weapons adiuba tsü hiba anxieties tsü lile ko. Amünyi yo khata korü adiuba tsü anxieties. Nyitsarü la, lümlong lasih king la. Ha? Lümlong lasih king la. Ihsa nyitsarü lümlong lasih king la amünyinü bichiba tsü. Trahsoh, lümhasoh, wasoh, ringsoh, lang thare lümsohba. Hi amünyi yo weapons khüdue. Ko hiba anxiety, kohnungba tsü aptachi peace hütsü lile, peace, aptachi hütsü lile. Hütsüeko, ihsa akang la, khode aptachi tsü lirünü, hirinü mii ihsa müho thingnung. Ko ihsanü hütsüde, amünyi yo khata korü hi changchanung, changchanung, kohchehnung, ko hütsütade ihsanü Tsingrangbarü lümcho tikehchanung. Kolosirü 3 arüh 15 la khode thingrünü. Khrista-nü jüba aptachi tsü nührü athongcheh la trosohnung lile, ha? Nührü athongcheh la trosohnung lile. Tunüo hiba aptachi nengdang, Tsingrangba-nü nührü müchang füpüm khüdu la tsicho hütsüeko nengsejüng. Nyitsarünü lang thare lümthingba la, chungba la, trosohnungba lile rübai re aptachi, Khristarü aptachi. Hütsüeko Khristarü tsü ihsa lasih la lisoh khanglang, Tsingrangba-nü ihsa khyang hiri, la ihsanü lümba, hi nguchinung, hi thsanung ko lümba la trosohnung e rere trosohnung. Atroba e rübai Tsingrangbarü aptachi tsü khüdu ya tsü. Efesiarü 4 arüh 3 la yoba tsü, amnünü jüba aptachi khainü nührü rarüta liro, hütsü akehta riki yobanung müküm. Peace is a rope that binds us together in unity. Peace ko yoba hi rangdashe khüdu kyole ko, rope. Hinü ihsa rarüta jünung amüi la. Hinü ihsa ayorüta thsajünung. Hinü ihsa bind thsajünung re. Nyitsarü ihsa amülung lili la mii. Hütsüeko, hila Efesiarü 4:3 la yoba tsü, amnünü jüba aptachi khainü nührü rarüta liro ko yo lile ko. Khrista zehcho khyanglangnü du ihsa tsü rarütanung kohnung bai ko. Khristarü aptachi tsü licho khyanglangnü du ang yutsirüti ihsa tsü yorütaba nguchinung kohnung bai ko, phungrütanung kohnung bai ko. Khüdu tenü la phungrütacho ko yorütacho tsü atsau bai ko ihsa apümnü müdhele. Hütsüeko, khüde amüi liro hütsüla aptachi tsü sü lile, ko linung bai. Ta khüde peace lithro la tsang, amülung la tsang, ihsa akang la sü tsang, peace müliro, peace müliro hütsüla amüi sü mühle. Amüi aptachi hiri aroinü lümtrümnü wünungba lile. Johan 14. Hila, Johan 14:27 khe ihnü Bible akohbe khiko. Ihnü nührü te aptachi yoba jüre, ihnü ipu aptachi nührü khyang jüre ko yoba tsü hütsü lile. Khristarü aptachi khe ihsa khyang jüko, hi tsü ihsa pela yobanungba nengdang mah. Ihsa müle chah hila pümsohnungba nengdang mah ta ihsa lasih king lümlong asodiba la settle thsasohnungba nengdang lile. Ihnü practical ade ihnü bekhyah khikya khyonü practical ihsa yo practically chünye ihsa khyang hiri Khristarü aptachi müzürosohnungba yo hindrances khürü ihnü yonung nü. Practical nü practical. Hiri tsü practical lile. Hirinü chünye ihsa Tsingrangba yo aptachi müzürosohre. Christmas khüdu rorübai. Khristarü aptachi, Khrista tsü aptachi jüre. Abinü yangtsa hirore. Abinü aptachi hirore. Christmas sermon. Chakangsa yuchinung eko. Yuchi yale ko, ko yuchinung eko, ko yuchiro yale ko. Tange hütsüba yuje aptachi nühnü ihnü mükhyücho khangla amii mühle ko yudsirüti. Bekhyah la hita du tsibenung. Nühnü yuchiba yu atsa tsü yuchi du tsinung rümüla hütsü afala müpüm kehnung ko. Afala müpümnung ko slip thsa du tsibenung. Hütsüeko hila ihsa khyang aptachi mükhyücho müzürosohba ihsa fala. Aptachi Khristarü aptachi müpümnung tsü ihsa yo hindrances tu liro. Ihnü hita yonyere. Ihnü hi yode, ihnü lang anyülangnü internal. Khüdu tsü apo kilang. Hiri khunü ihsa lasih king ayunglang hiri peaceful mürosohba tsü tuturo khangla. Ihnü hila khürü khüdu anyü atung linung ta yonyeba tsü attachment and desire. Hila khode hi yorünü ihsa nyitsarüti akang la needs mah konü, wants. Mürunü khenyechoba. Hisü, hisü, hütsüsü, shutsa müruba, khenyeba, mükhyaba, tirachoba. Ko hiri, tunü lango khüdu nühnü thsanye hütsü khütang nühnü khütang ala, mükhyah mürara, khenyera, nütu, itu choroi, hiri desire babati. Limih la licho apüm thsa thingyo, kyo thingyo, yung thingyo, hiri khunü. Nyitsarü akang la disappointment du jücho. Nyitsarü akang la hinü amüko jüro du chicho. Tunüo khangla, lasih king ayunglang tsü mükhyarüba mah do ang. Mükhyah lümba, müngunung reality la la hütsü müngurübai, khürü la angumi müngurübai. Reality la match müthsaba, imagination ihsanü thsachoba. Reality, yujeba kheh la la mühle, ko müronung e hütsüri arosü khürü la. Khürü ronung kohle, khürü la arosü müronungba ta, hütsüba tsü khütang mükhyanü, khenyonü lümchoba. Ko hiba lasih king, ko hila lasih king ayunglangnü chororü mah do yudsirüti. Hiba tsü lasih king ayunglangnü mind, heart, hiri apüm la, hinü nguchi nguchi sohrü tsü, Tsingrangba yo aptachi züronung chaka müjüchoba. Hindrances, hirinü yadirübai ko yudsirüti, hi practical yorübai. Mahkhang la fear and worry thsachoba. Atu nengdang tsü Bible la talüm hü ko yoko sü linge ihsanü. Hütsü khütanung, ihrü la hütsü mütsanung thsai. Tsingrangba chah müyudsirarübai. Hütsüeko atrünung aringnungnü lümkhürübai. Ihrü la hütsü atu müngunung thsai, mülinung thsai. Ih sobiba tsü khütanungba. Ih müko müro surüti, ih tsurüti, ih nirüti, ihrü kukhi, atsa, hütsü, khütanungba ko, trahba, ringba, lümhaba, focusing on future threat. Bekhulang, tu, bekhulang nengdang palunü külüp trahba, ringba, hiri nengdang lümthingba, hiri lümthing licho khyanglangnü. Tsingrangbarü aptachi ihsa lasih king la müzüro sohre. Khütang practical nü. Anger, zi chüroba. Lede negative, strong negative reaction liba. Lasih king ayunglang zi chüro du, wa du, parünü atsa yocho mii. Amütsalang du negatively du keko wa du, zi chüro du, tu thsacho ta mütsa liba ihnü nüpa. Nyitsarü khyang reaction mii anger du, wa du liba. Hiri khunü, aptachi ihsa lasih king la müzüro sohre yudsirü tsüti. Adisü restlessness and doubt. Lasih king la lede doubt tu liba. Tunang khüdu sü thsange suspicious. Hütsüta thsai. Parü tunang khüdu du sü thsale kang hütsüta thsai. Hila tunang khüdu du sü thsale kang la. Müshita ko hütsüla. Hütsü langtse hütsüla mah ko. Arüh shirütaba hütsüla mah ko. Parü atsa nengdang sü shibülung ye, parü atsa nengdang sü chonye, tonye, züte müdhenge doubt. Lede doubt. Ko restlessness. Doubt lirü tsüti la müha mülonü hütsü nyi thingyaba, hütsü müdhenyaba, tu thsarünang, parü tu thsarünang müdhenyaba, parü tu chorü tu chungrünang müdhenyaba, restless. Restless, ko doubt, parü chah lung mülangba. Nitpürü chah thsanung, tsuzarü chah thsanung, shangrü müyangrü chah thsanung, kurümrü chah thsanung, society la thsanung. Hi tsü ihsa lasih king la licho khyanglangnü, Tsingrangbarü yo aptachi ihsa lasih king la müzürorübai. Hiri eko hindrances ko hiri tsü practical, chenge ihsa practical. Hi internal, ayunglangba, ayunglang, ihsa internal hindrances hiri lile. Ego, ego tirachoba, ego lichoba ihsa akang la, müling müling nü yongnü. Poor self concept, palu jang thsanü palu. Aya, ihnü la mükohnung, ihnü la müchinung. Palunü palu tsü zarü lümrüba, palunü palu tsü strengthless, takat mülirü lümrüba. Kohnung khali, aya, mükohnung ya rüpede ihnü. Ihnü müchochehnung, ihnü müthsachehnung, ihnü münguchichehnung, ha? Hiba hi lirübai. Hütsüla ego, khürü la la ego tirarübai. Iyo lümlong, iyo understanding nü kasako. Kasako. Ih müthsata, ihnü müdhe mah do. Khüt ih tu lümnung adapt thsanung. Ih tu eko lakehnung ko yochoba. Hiri hi ihsa yo internal. Tsingrangbarü aptachi ihsa lasih king la mürosohba tsü hiri tsü khürü lile ko yutsirüti. Khüdu la du sününü amen ko yonung mülio chengya. Abi, amilang external situation khürü ihnü yonung nü. Hi practical, chenge ihsa practically ihsa lilila. Kubi lang yo external situation khürü lile ihsa khyang, Tsingrangbarü aptachi hi ihsa akang la mülisohnung tsü khürü lile. Societal pressure. Bekhyah khürü la la, society la du lirü tsü, ihsa pressure adrong lire. Ihnü nünü palu jang thsanü parü khyang compare thsa thingba. Society la. Abi la hütsütaba, ih la hitaba, palunü palu limit khunü, palunü mükohnung la mii, palu takat nü, müchiba la mii compare thsaba, parü te compare thsa thingba. Mahkhang lang, mülinge khyünung du kangre ko yoba. Mütsange khyünung du kangre ko yoba. Parü lirü tsü ihsa linung du thsatale ko yoba. Amülung la lire ko ihsa. Hiri materialistic la focus thsachoba. Alimih korü, alimih yo hiri la khode ihsanü hiri value thsanung dikehrü nang la aptachi mühle ko. Aptachi müzürosohrübai ko. Unrealistic expectation ko yonü ihnü khüdu. Nyitsarü adrongnü lümre ang, aptachi ko yoba tsü problem tusü müli ko liba hi aptachi. Lümmere ko ihsanü. Hütsüta lümre ko. Khode ihsanü peace ko yorü nang peace, believing peace means a life without any problem and discomfort. Ihsa adrongnü lümre mah do, ha? Peace ko yokha la tsü problem tusü mühle. Discomfort tusü mühle. Hütsüde peace ko yore. Mah ko. Peace ko chünyang ihsanü nyichongyaba tsü la. Lasih king ayung lang Khrista lisohba te tsü peace ko chünyang ihsanü nyichonung mükapraba lile. Spiritual base la hindrances khürü lile ko hütsü duo khanglang lack of faith. Khrista chah müyutsiba, trust müthsaba. Higher power nü handle thsanung e iyo problem tsü ko ihsanü trust müthsare. Kukhi la akang la bamüling rode higher power Tsingrangba-nü iyo situation handle thsanung e ko fully trust thsanung mükohba. Hütsü tsünü ihsa akang la Tsingrangba-rü yo aptachi akyangba müzüroba. Sin and pride. Ihsa jangthsanü, ihsa münyinü Khrista te zatsirübai. Ihnü thsameba, ihnü nguchimeba, iyo sin, iyo pride. Ih mütse mülaba, ih künyang kashiba, ih müla müshiba. Hi khunü Tsingrangba tenü ihsanü zatsirü tsü Tsingrangba-rü aptachi, Khrista-rü aptachi, ihsa lasih king la ronungba, chaka mülichoba. Ihnü hilanü zikanyare, ta ihnü hita tsingdhingba zikanyare. Hi, tunü nü khyang hin Khrista-rü yo aptachi ihsa akang la mühleba chünyang tashi roya khang la. Tunü mülicho. Ihnü adi hindrances papa, ayadi papa yoko, nü khürü la tusü müziyo, yutsirüti. Lango khürü la, nü practically, hütsüba issues khürü tusü likhang la. Hütsünü nü aptachi müngurübai ko. Nguchi atsa tu nguchi kangba mii yaptsi lang la aptachi khüdu mühle. Lümthing sohrübai, trahsohrübai, lümnungba rosohrübai, tao thsanungba rosohrübai. Atsa nguchinung chonung apüm chohangko, nguchiko, nohlüm khyangko, tange apu kilang khüdula, kyashangde, nü aptachi khüdu müngurübai. Khürü tusü, chünyang iroh-i, hi tashi liro khang la. Ihsanü müre. Amüba shishorüba mah ta ihnü dangkhidangnang khüdu yoba jüngere. Amübüshi shorüba mah ta ihnü dangkhidangnang khüdu yoba jüngere. Ko hila second khüdu anyüh ihsa chota nyüre. Khrista, Jisu Khrista limih yang aptachi hirorübai ko, hütsüba aptachi ihsa khyang jünungba rorübai. Nü lang khürü la tusü. Nünü Maria cho khürü khyanglangnü aptachi nü lasih king ayung langba lasih king la müzürochehba likhang la. Hiba bekhyah nünü hütsüba aptachi khyüchonung Khrista te künyangnü nünü lümrü mülümro. Nünü nyingchonyürü münyingchonyüro. Aptachi lisohnyüle ko yorü müyoro. Yudsirü tsati limih la tu kyo nguchinge. Lasih king ayung lang Khristarü aptachi mülitashi aching müthsanung e. Müpi mütungnü kyakhehnü nguchirü chinge. Limih la tu kyo icha müpa mütingrü chinge. Khristarü aptachi lasih king la mürotashi icha akang la aching müthsanung e. Lasih king yunglang, nünü tu Khrista te yongyaro. Khrista te nünü yongyaba, nü lasih king la nünü yonü yade, ihnü dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa Tsingrang, nü khyang anengse jüre, ahechi jüre. Khrista nü aptachi jüre, ko chingyang ihrünü. Nünü ihrü khyang aptachi amükangnü jüchoe. Nü yochiya adiuba, nü yochiya atsauba, ihrü akang la aptachi nünü yoba jüko, ba ihrünü yuchiko. Tsingrangba, hiba bekhyah ihrü lasih king la ko yudsirü khürü tusü chingyang aptachi yangchi khenyo nü pümnü yakhang Tsingrangba nünü aptachi jüng. Ninglangrü aptachi, Khrista kuroba aptachi kunü, Tsingrangba nünü yudsirüti akang la nü Tsingrangba nü yoba jüng, nünü müwajüng. Nü yu atsa nengdang künyangre, hiri yu ihrü akang la akang lisong. Nü khehla du ihrü akang khakuchicho, anengse jüre, Uwa nünü lümchore du thsaang. Amen. Tsingrangba nü müwajüng.